Simmerwille yn it swimbad yn Menaam en dat natuerlik mei simmerwaar en simmerwaarmte. Sa'n dei wie it hjoed mei flink wat sinne en in, no, noflike simmertemperatuer. Ja, dan komt der wolris even wat mear bewolking foar en moarn wurdt it noch op 'e nij in flink waarme dei. Jûn en fannacht flinke opklearrings, mar ek kâns op mist. Temperatueren om en by de 11 graden hinne, op de eilannen in pear graden heger. En de wyn út it oasten oant noardeasten wei, swak, matich, krêft ien oant trije, dêr bliuwt it by. En dan moarn, dan hawwe we simmerwaar, dan hawwe we simmerwaarmte, dan hawwe we de simmersinne. En dan haw ik it oer temperatueren tusken de 20 en de 24 graden. En de wyn, dy wurdt wol sterk. Krêftich, krêft fiif oant seis út it noardeasten wei. Yn it Waadgebiet miskien by flagen wol hurd, dus in warskôging foar de wettersporter. Yn de jûntiid stadichoan mear bewolking, letter yn de jûn, yn de nacht rein en kâns op tonger. En dan kin der wolris flink wat wetter falle. We sjogge foarút, dan komme we in woansdei tsjin, mei earst noch rein of buien, letter de sinne. 17 graden, in koele dei, in dip sis mar. Dan tongersdei, temperatuer om en by de 18 graden hinne, betiden rein. Mar freed is de simmer wer werom, mei 20, miskien wol 21 graden, mei drûch waar, mei sinne, echt simmerwaar alwer. No ja, we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.